trefnu gyda'r nos neu'n cymryd amser gwylio ysgol, felly mae hynna i gyd i'w ddatblygu eto. Hanner yn bwysig. O'n i'n falch iawn Dolig gyda y taith o gwmpas y lle ac i weld y fath o cyfrestru yma. A peth dwi heb gweld o hwnna, ac y buddsoddiad yma yn y plant a pobl ifanc, dyn ni eisiau buddsoddi yn nhw ar gyfer y dyfodol.